إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Segala puja serta syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah selalu dalam keadaan memberikan rahmat nikmat kepada hamba-Nya. Salawat diiringi salam selalu dibacakan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa umat dari lautan kejahilan ke daratan yang penuh berilmu pengetahuan. Juga rahmat sejahtera kepada segala keluarganya, sahabat-sahabatnya, tabi'it tabi'in, alim ulama, dan juga rahmat sejahtera kepada zuriat-zuriatnya dan para pengikut-pengikutnya sampai kepada hari kiamat. Yang mulia Baginda Khatib, Imam Masjid, panitia, jamaah Jumat dalam Tuhan muliakan. Judul khutubah nyoe adalah Menghadapi Sakaratul Maut. Makna sakaratul maut. Terjemahan sakarat mabuk. Makna maut mati. Nyan terjemahan. Meunyoe makna jih adalah sakaratul maut, azeub óh watée teurimong that-that. Nyan makna jih, beda ngon terjemahan. Sakaratul maut adalah azeub seungsara óh watée teurimong sakét that-that. Nabi sendiri yang menyatakan, yang paling sakét lam dunia kon melahirkan. Yang paling sakét lam dunia bukan Rasulullah, teurimong sakét that-that. Óh watée teurimong, seandai jih lé ié lam dunia nyoe lam takue ureuëng deungon lihat puléh grah, lunan brat grah. Nyang paleng sakét lom óh watée teurimong lunan brat azeub na gangguan syaitan. Nyan syaitan jijok lapangan teuntang geutanyoe teungoh neuhan. Teungoh brat azeub di syaitan digoda luar biasa, mabeh, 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 mabeh. Bermacam rombongan syaitan trok keunan. Rombongan nyang pertama dijak goda. Na ingin droe leupah bak grah nyang bèk donya, gobnyan meugrah. Ka kheun Tuhan dua. Teungku, meunyoe ureuëng hana iman teungku, tujuan teuingat lam azeub nyan dikheun lagée syaitan jiwoe. Na'udzubillah, maté kafé. Meulakée bak Allah, bèk trok godaan syaitan. Duek syaitan nyang model itam teungku. Nyan syaitan nyang model itam, dia goda luar biasa. Nyan diajak u maté kafé. Hana na model nyang mirah. Nyan model laén lom diajar umat Nasrani dan sebagainya. Meunyoe manok bak donya bak manusia watée nyan hana sadar, hana kuat iman, demi nak glak, padahai glak cit watée nyan, meutalak meutamah di lorga. Maka teungku hadirin yang berbahagia, na syaitan nyang peuhima donya nyang neuhadapan. Na syaitan nyang peuhi gurée, nyang peuhi ayah. Aneuk dikheun lé mak. Syaitan peuhima. Hai aneuk tuha, lôn nan treb bak bandum kah. Demi neuk kah gurôh bahagia, ka meuagama ngon agama Nasrani. Masya Allah, luar biasa godaan syaitan, luar biasa. Teungoh brat seungsara dijok lapangan keureuja jih. Dum nan godaan syaitan. Makanya bila trok syaitan nyang beurwarna nyan warna itam, neutulak ngon kalimah, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Huwa, huwa, huwa." Tulak ngon nyan. Nyoe leubeh that trok that, mandum trok syaitan. Mandum that maté. Kullu nafsin za'iqatul maut, teutap maté, hana bak usai. Nyang paleng sakét teungoh neuhai hanjeuet di syaitan dijok lapangan keureuja. Nyoe teungku hadirin yang berbahagia. Watée sakét dalam teungku sakét demi urat, demi urat-urat, asoe tuleueng sakét mandum. Na nyang brat lom sakét até teungku. Meuninggai tanyoe. Teungoh keuneuk meuninggai, peurumoh icok gob teungku that até. Dum na rumoh lagak jaga teungku, gob sakét that até. Dum na keukayaan meujuta, meuliun, teungku gob jok sakét até. Até gob sinan. Nabi geupeugah, bila geutanyoe dihadapi sakratul maut, ngat blah bak azeub sakratul maut, Nabi peusan, bacalah doa. Doa lé that, tapi doa khusus. Nyoe na deungoe beugét, na amai peue lôn keunoe. Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya. Ya Allah, neutulông lôn, ya Allah, bak watée ka maté. Ya Allah, neutulông lôn, peumudah lôn bak watée maté. Hana basa Nabi, basa droe laju seumayang droe. Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya. Hanjeuet ureuëng nyang teuka lôn tu. Meunyoe mungken yue tuléh. Meunyoe na yue ka maté, nyan hana yue. Sawa hana yue. Kecuali ureuëng OTM, ureuëng tak mereng. Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya. Lheueh maté akan tahadapi na tujoh macam treuk. Nyang peurtama tahadapi yaitu maté. Baca, "Allahumma a'inni 'alal maut wa hawwinhu 'alayya." Nyang keudua, makna ngon jeuet awai dari nyoe. Baca, "Bismillah, la ilaha illallah." Bismillah, baca. Nyang keudua meusti tahadapi yaitu fitnatul qabri. Fitnah. Lam kubu teungku hana teuhong teuma, gohlom pernah teucoba éh sigoe. Dalam kubu teungku jeuet seupôt. Azeub luar biasa, dalam kubu teungku keulam. Dalam kubu sempit. Dalam kubu ulat, dalam kubu limpeuen kala uleue, tamah-tamah Mungkar wa Nakir, masya Allah, luar biasa. Maka inan mampu Nabi peusan supaya ngat dah bak fitnah kubu, bak azeub kubu, beuseuring baca surat Tabarak. Surat Muluk, baca, boleh baca tiga baca. Malam tiga, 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 tiga. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, baca. Nyan surat Muluk. Nyan na doa khusus bak akhé seumayang. Inni a'udzubika minal fitnatil qabri, wa min azabin nar, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Baca. Keuneuk baca, meunyoe ini beugah bak jok kubu, Teungku. Laén hana cara. Nyang keulhèe akan tahadapi, Teungku, nyang meusti tahadapi adalah masa tunggu kiamat, masa tunggu dan mahsyar. Di meundidi dan itu taéh lam kubu, Teungku, preh mahsyar. Nyan, Teungku, hana teutôp triliun thôn, triliun thôn, Teungku, hana tanoh peugah trép that. Nyan bak preh nyan, Teungku, peue amai nyang peureulèe taba, Teungku, mudah taéh lam kuburan dang-dang mahsyar. Nabi geupeugah, "Kullu ibni Adam inqata'a amaluhu." Setiap manusia nyang maté nyoe, putung amal. Blang pada masa, blang preh, blang pada masa lam kubu, Teungku. Hana amal lagi, Teungku. Nyang na cit lhèe boh amal nyang membantu geutanyoe seulama taéh, Teungku, dang-dang mahsyar. Nyang peurtama wakaf, Teungku. Walau trép taéh lam kuburan, nyang na wakaf, Teungku, na soe bantu. Seumeujid, pesantren, meunasah atau tempat-tempat ibadah. Nyan wakaf bisa menolong dalam kubur seulama taéh terus mengalir pahala walaupun triliun thôn na bantuan. Nyang keudua, ilmu nyang bermanfaat. Jadi Imam Ghazali buat kitab Kalimah Pun, soe nyang baca terus pahala mengalir. Perawi hadis Tirmizi, Muslim, kan, meuriwayat lé kitab nyan, baca di ureueng terus mengalir pahala sambil menuju mahsyar. Nyoe beudua hadirin nyang berbahagia. Baca. Kemudian untuk tahadapi nyang keupeuet adalah mahsyar. Nyan hana jihan talalui mahsyar, blang padang mahsyar hana jihan. Blang padang mahsyar nyan aneuk seungsara, uroe luar biasa dari. Ngon haru-hara, ngon keurabian droe dari Adam jeuet Musa sampai kiamat luar biasa. Meusak-sak tu. Blang padang mahsyar hana warong, Teungku. Blang mahsyar hana parkir dulu. Blang padang mahsyar, Teungku, tulhon mandum mawajib wakil, ya Allah. Hana lé jakapan kabeh, Teungku. Tulhon mawajib angkat, ya Allah. Lam kubu, Allah bangkit, tulhon. Blang padang mahsyar, Teungku, hana makanan. Blang padang mahsyar, Teungku, hana minuman, hana ié. Maka Nabi geupeugah, "Hai umat lôn, demi ngon teubantu blang padang mahsyar ka amai beuna kamoe ka peubuet peue nyang geupeugah." Antara laén Nabi geupeugah, "Man kasa fid dunya lillah kasahullah." Soe-soe nyang tem meuseudeukah pakaian lam dunia kareuna Allah, akan geubri pakaian lam padang mahsyar deungon keuadaan tulhon. Maka bèk seugan-seugan seudeukah pakaian. Beda ngon péng, ngon seudeukah péng. Khusus ngon pakaian, Teungku. Pakaian nyang meunan dua lagi. Man saka fid dunya lillah kasahu. Soe-soe nyang tem bri pakaian lam dunia karena Allah, akan geubri pakaian nyang hana tulhon. Nyang keulhèe, man ta'a fid dunya lillah ta'amahullah. Soe-soe nyang bri makanan dalam dunia karena Allah, akan geubri makanan lam padang mahsyar. Leubeh-leubeh buleuen Maulud dan khanduri Maulud ni, masya Allah. Saboh bungkôh bungkôh dan saboh bu jeuet lam seudeukah, Teungku, na makanan tengok. Bèk tiep lam padang mahsyar. Nyang keulhèe, man saka, meunyoe masa nyoe seudeukah. Man saka fid dunya lillah, Sangka udah. Soe-soe nyang ié minuman lam dunia karena Allah akan geubri air minuman di lam padang mahsyar. Ya Allah, dia macam. Trok lam padang mahsyar dia macam. Yang terbantu pakaian, sedekah pakaian, sedekah makanan, sedekah minuman. Insya Allah, han sengsara lam padang mahsyar. Nyang keulima, teungku hadirin nyang berbahagia, hisab. Nyan hana talalui hisab, pemeriksaan. Dan padang mahsyar akan diperiksa satu persatu. Nyoe teungku hadirin nyang berbahagia. Padub ploh thon ka taudép, padub thon na pernah tobat. Padub ploh thon ka taudép deungon nikmat Allah, padub ploh thon na taibadat kepada Allah. Sekian ploh thon ka taudép dalam maksiat murka kepada Allah, padub thon na pernah taubat. Coba bayangkan, hisab, hisab, hisab. Sebelum hisab lé malaikat, hisab keudroe. Mudah-mudahan dengan berkat hisab droe teuh-teuh, ya, mudah, gampang dihisab lé malaikat lam padang mahsyar. Nyang keenam akan tahadapi hana asai, tetap wajib, yaitu mizan. Lheueh hisab mizan. Timbangan. Mandum ék timbangan hana keucuali. Mandum ék timbangan. Akan geucék. Teungku-teungku hadirin nyang berbahagia. Bermacam-macam amal ibadah, zikir, salat sunat, wajib dan macam-macam tu. Hati umum itu bukan. Hati. Tapi alhamdulillah, Nabi peugah, yang paling berat timbangan adalah husnul khulqi. Gét akai, hana buet akai tu. Nyang brat that timbangan nyoe, nyang brat akai, nyang gét akai nyoe, brat akai nyoe. Husnul khulqi, gét akhlak nyoe. Hana beuék lom deh, hana sakét lom deh. Mantap bulan suci, dan nyoe hana gét akhlak, hana peupreh lam padang mahsyar nyoe. Brat neuraka. Kon brat syeuruga. Nyoe Nabi peugah. Man sahabat geutanyong, "Man ahsanul khulqi ya Rasulullah?" Toh ya Rasulullah, man akhlak nyang paleng gét? Di antara segala akhlak-akhlak, toh nyang paleng gét? Geujaweueb Nabi, "Sil man qata'aka." Silakan sambung silaturahmi nyang ka pernah meubeungéh-beungéh, meugét-gét lom. Geuhon timbangan. Geuhon timbangan. Nyan akhlak nyang paleng gét. Nyoe dendam sampai ngon karab maté mantong dendam. Buhan harap, buhan mana nyan timbangan. Brat banget. Nyang keudua, teungku, tu'ti man haramaka. Bri ureueng nyang bri lé. Toh nyang keumedan nyang paleng kriet nyan, nyan keunan jauh. Nyan brat timbangan. Nyan akhlak nyang gét. Masya Allah. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Nyan akhlak nyang paleng gét. Sambung silaturahmi. Tapi ureueng nyang bri lé. Ta'fu man zalamaka nyang tadi. Tapeumeu'ah ureueng nyang ka iéleumé tadi. Ka deuh iéleumé bahkan bermacam model iéleumé. Tapeumeu'ah, yue ureueng nyang peumeu'ah. Nyan akhlak nyang paleng gét, nyang macam nyang brat timbangan dia. Alhamdulillah. Nyan nyang keulimong, jaga peugét that-that. Meunyoe na ingin meulimpah bak neuraka, ingin amalkan. Atra leuga nam macam. Nyang keutujôh nyang hana tapi hana siok. Titi siratal mustaqim, teungku, hana thèe. Mandum ék. Nyan adalah teumpat terakhir bak persimpangan. Peue bumi, peue gunong, peue neuraka, peue syeuruga. Nyan sinan sangat-sangat menentukan. Bila amal baik lewat bak sirat, titi siratal mustaqim, alhamdulillah, tamong syeuruga. bila amal jahat hana lewat di siratal mustaqim, dalam neraka. Nyoe jaga. Nyang keuneuk man ka teurahé bukai Nabi. Di seluruh amal-amal nyang kebaikan, na amal nyang kunci jih yaitu ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada keturunan Rasulullah. Ureuëng-ureuëng nyang cinta keu Said, Said asli. Ureuëng nyang cinta keu Habib, nyan gampang geujak di na amal nyang laén. Sementara meunyoe mantong banci kepada Habib, banci kepada Said, nyoe teungku hana jak, walaupun hebat amat, hana jak. Namun bak akhé-akhé nyoe teungku dua le that ka model-model caci keu Habib. Awai-awai caci ulama. Asai na hi malém tu le that caci keu Habib. Nyan teungku hana beuharapan di siratal mustaqim hana lewat. Akhé-akhé nyoe ka meutamah lom banci kepada Said keu Habib. Nyoe mandum-mandum ada trik dari ureuëng-ureuëng nyang muslim. Nyan adalah trik-trik dari kafir-kafir nyang benci kepada Islam. Dididik benci ulama, dididik dan benci kepada Habib-habib keturunan Nabi. Nyoe teungku mandum ajaran-ajaran non-muslim nyang mandum ada nyang ka trok bak donya modern. Maka talakée bak Allah nasihat nyan bèk tamong lam donya, bèk tatulak. Nyoe beureumpok hadirin nyang berbahagia, tujoh macam nyang wajéb dilalui hati saya. Nyang pertama, sakratul maut, menghadapi mati, menghadapi alam kubur, menghadapi masa padang mahsyar, menghadapi mahsyar, menghadapi hisab, menghadapi timbangan atau mizan, menghadapi titi siratal mustaqim. Tujoh macam teungku. Meutuwah ban mandum, mudah-mudahan neudeungoe beutôi, neucam dalam hati serta hati Allah. Beu amalkan tujoh macam nyan. Mudah-mudahan, alhamdulillah, terpelihara lé Allah. Mulai udép sampai sakaratul maut, sampai trok lam padang mahsyar, lewat titi siratal.